Heavenly Father's plan of happiness I roto i te faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa a te Atua, tē vai nei te oraraʻa tāhuti nei, i reira tāna mau tamariʻi atoʻa e tāmatahia ai, e faʻaruru ai i te mau tāmataraʻa. Pae matahiti i teie nei, ʻua ʻitehia mai tāʻu maʻi māriri ʻaitaʻata. ʻUa ʻite au, e tē ʻite nei ā vau, i te māuiui i tōʻu tino, nō te mau tāpūraʻa, te mau rapaʻauraʻa tāhihi, e te pae ʻino o te mau rāʻau. ʻUa ʻāehuehu rahi au i te pae mānava, e rave rahi topa ʻore te taʻoto. I te numeraraʻa te mau taote, e ʻoiʻoi aʻe vau i te faʻaruʻe te tāhuti nei tāʻu i manaʻo. E vaiiho mai vau i tōʻu ʻutuāfare, i tāʻu ʻutuāfare, i tāʻu i here. Tae noa atu te vāhi e ora ra tātou, i vai noa na, e tē vai noa nei, e vai noa ā te mamae, te pae tino, e te pae mānava, ei tuhaʻa nō te oraraʻa. Nō te mau tāmataraʻa rau, te mau paruparu. E tae mai te mamae pae tino nō te matahiti paʻari, te mea maʻi tīaʻi-ʻore-hia, te pohepoheʻia, te hāmani ʻino e te mau ʻohipa ʻāhitaʻita i te tamaʻi. E tae mai te mamae pae mānava nō te ahoaho e te faʻaturumaraʻa, te havareraʻahia e te hoa faʻaipoipo, te metua, ʻaore rā, te tiʻa faʻatere tiʻaturihia. Te ʻereraʻa i te ʻohipa i te moni, te faʻahaparaʻa tiʻa ʻore a te taʻata, te mau māʻitiraʻa, te mau hoa, te mau tamariʻi, ʻaore rā te tahi atu mau mero o te ʻutuāfare. Te hāmani ʻino, huru rau, te mau moemoeāraʻa faʻaipoiporaʻa i tamariʻi, ʻaita i tupu, te maʻiraʻahia, ʻaore rā te poheraʻa tei herehia, e te vai atu ra. E nāhea ʻoutou e faʻaora mai ai i te mamae taʻa ʻē roa, e i te tahi taime mamae haʻaparuparu o tē fā mai i mua ia ʻoutou? ʻAuaʻe maoti, e ʻitehia te tīaʻiraʻa i roto i te ʻevanelia a Iesu Mesia, e nehenehe atoʻa te tīaʻiraʻa e tae mai i roto i tō ʻoutou oraraʻa. I teie mahana, e faʻaʻite atu vau e maha parau tumu nō te tīaʻiraʻa, nō roto mai i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, te haʻapiʻiraʻa a te mau perofeta e te mau tere aupururaʻa, e tōʻu iho nei fifi i te pae nō te ea. E tano te mau parau tumu i te mau taʻata atoʻa, e mea hōhonu rā nō te taʻata hōʻē. ʻA tahi, e ʻere te mamae te faʻaʻiteraʻa ē, ʻua māuruuru ʻore te Atua i tō ʻoutou oraraʻa. ʻA 200 matahiti i maʻiri, ʻua ʻite te mau pipi a Iesu i te hōʻē matapō i te hiero, e ʻua ani atu ra: E Rapi, nā vai te hara? Nāna iho ānei, e nā te metua ānei, i fānau mātaraʻi mai ai ʻoia? E auē, tē tiʻaturi hape ra tāna mau pipi ē, mai te taʻata e rave rahi i teie mahana, e faʻahopeʻaraʻa te hara nō te mau fifi atoʻa e te mau mamae atoʻa o te oraraʻa. ʻUa pāhono ra te Faʻaora, e ʻere tō te hara a teie nei taʻata e te hara a nā metua, nō te mea rā, ʻia ʻite ā te ʻohipa a te Atua iāna. Te ʻohipa a te Atua, ʻo te faʻatupuraʻa ïa i te tāhuti ʻore, te ora mure ʻore. Teie nei rā, nāhea paʻi te mau tāmataraʻa i te mau mamae, te mamae iho ā rā nō te faʻaʻohiparaʻa te taʻata i tōna tiʻamāraʻa i roto i te hara, e faʻahaere ai te ʻohipa a te Atua i mua. ʻUa parau te Fatu i tōna feiā nō te fafauraʻa ē, i tāmā na vau iā ʻoutou. ʻUa tāmā vau iā ʻoe i roto i te tura o te maʻi ra. Taʻa ʻē noa atu te tumu nō tō ʻoutou mamae, e tiʻa i tō ʻoutou Metua i here i te ao ra ʻia hōroʻa i te ʻaveiʻa nā ʻoutou nō te tāmā i tō ʻoutou vairua. E nehenehe te mau vairua tāmāhia i amo i te hopoiʻa mā te au maʻi mau. Faʻaineinehia te mau vairua i tāmāhia mai roto mai te ʻati rahi nō te ora ʻoaʻoa i mua i te aro o te Atua e a muri noa atu. Nā te Atua e horoi hua i tō rātou roimata. Te piti, ʻua ʻite iho ā te Metua i te ao ra i te mamae ra ʻoutou. I roto i te mau fifi, e nehenehe tātou e hape i te feruri ē, mea ātea te Atua e ʻaita ʻoia e manaʻonaʻo ra i tō tātou māuiui. ʻUa faʻaʻite atoʻa te perofeta Iotefa Temita i te huru manaʻo i te hōʻē taime ʻino roa o tōna oraraʻa. I te mauraʻa ʻoia i roto i te fare tāpeʻa ra nō Liberty, e ʻua tīaʻihia te tauatini feiā moʻa i rāpae i tō rātou fare, ʻua pure Iotefa Temita: E te Atua, tei hea roa ʻoe, e tei hea roa te tiʻahapa o tē tāpoʻi nei i tō ʻoe nā vāhi tāpuniraʻa? I te hopeʻa ʻua tāparu ʻoia: ʻA haʻamanaʻo mai na, e tō mātou Atua, i tō ʻoe feiā moʻa ʻo tē mamae noa nei. ʻUa tāmarū te Fatu iā Iotefa e iā tātou, iā rātou pāʻatoʻa tei mamae: E tāʻu tamaiti, ʻia vai te hau i roto i tō ʻoe vārua. E vai poto ana tō ʻoe fifi e tō ʻoe mau ʻati, ei reira mai te mea e faʻaʻoromaʻi maite ʻoe i te reira, e faʻateitei te Atua iā ʻoe i te vāhi teitei roa. E rave rahi feiā moʻa tei faʻaʻite mai i tō rātou ʻiteraʻa i te here o te Atua i roto i tō rātou mau fifi. Tē haʻamanaʻo maitaʻi ra vau i te ʻohipa i tupu nōʻu i te hōʻē taime i roto i tōʻu oraraʻa i te maʻi māriri ʻaitaʻata, i te ʻoreraʻa te mau taote i ʻite i te tumu nō te tahi maʻi māuiui rahi. Tē pārahi ra māua tāʻu vahine, tē pure ra vau nō te haʻamaitaʻi i te māʻa. ʻAita rā i haere, te mea nō tei noaʻa mai ʻo te taʻi. E te Metua i te ao ra, tauturu mai na, e maʻiti rahi teie. 28 tētoni te maoro i muri mai, ʻua tauahi vau i tōna here. ʻAita e faʻaʻiteraʻa nō te tumu o tōʻu maʻi, nō te fā o te reira, e ʻaita te māuiui, marū noa atu. Te mea noa tāʻu i putapū ʻo tōna ïa here, e ʻua navaʻi roa i terā taime, e i teie nei. Tē faʻaʻite nei au ē, ʻua ʻite tō tātou Metua i te ao ra i tō ʻoutou māuiui, ʻoia e ʻite ra ʻia maʻiri anaʻe te hōʻē manu riʻi. Te toru, tē hōroʻa nei Iesu Mesia i tōna mana haʻamana nō te tauturu ia ʻoutou ʻia noaʻa tō ʻoutou pūai nō te faʻaʻoromaʻi maitaʻi i tō ʻoutou mamae. Tē vai nei te mana haʻamana maoti tāna tāraʻehara. Tē haʻapeʻapeʻa nei au ē, ʻua rahi roa te mau mero o te ʻĒkālesia e manaʻo nei ē, mai te mea haʻapaʻari rātou, e nehenehe rātou e faʻaʻoromaʻi noa i tō rātou mamae. E mea paʻari ʻia ora mai te reira. ʻEita roa atu te taime poto e pūai ʻoutou e nehenehe e faʻaau i te puturaʻa mana taʻotiʻa ʻore a te Faʻaora nō te haʻapūai i tō ʻoutou vārua. Tē haʻapiʻi nei te Buka a Moromona ē, e rave ʻoia i niʻa iāna te mau māuiui, te mau ʻati, e te mau paruparu, ʻia tiʻa iāna ʻia faʻaora ia tātou. Nāhea ʻoutou e faʻaʻohipa i te mana tā Iesu Mesia e pūpū nei nō te faʻaora ia ʻoutou, e nō te haʻapūai ia ʻoutou i te taime mamae? Te tāviri o te ruʻuruʻuhia ia ʻoutou i te Faʻaora nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa tā ʻoutou i rave iāna ra. E rave tātou i te mau fafauraʻa i te taime e fāriʻi tātou i te mau ʻōroʻa. ʻUa tomo te mau taʻata o Alama i roto i te fafauraʻa nō te bāpetizoraʻa, i muri iho, ʻua mamae rātou ʻua itiiti, e ʻua ʻōpanihia rātou e haʻamori i te vāhi taʻata, e ʻia pure pūai atoʻa. ʻUa faʻaitoito ra rātou e tāpeʻa i tā rātou mau fafauraʻa. E faʻahopeʻaraʻa, ʻua tae mai te mahana, ʻoia ïa ʻua haʻapūai te Fatu ia rātou, ʻia tiʻa ia rātou ʻia faʻaʻoromaʻi i te mau hōpoiʻa mā te ʻōhie. Tō tātou nei anotau, tē ani nei te Faʻaora, ʻa hiʻo mai iāʻu nei tō mau manaʻo atoʻa na, ʻeiaha e feaʻa, ʻeiaha e mataʻu. E haʻapaʻo tātou i tā tātou mau fafauraʻa nō te ʻōroʻa moʻa, e haʻamanaʻo noa iāna, tē parau fafau nei ʻoia, e pārahi noa tōna Vārua i roto pū ia tātou. E noaʻa ia tātou i te rave i te mau mea ʻeita e oti ia tātou iho. E tiʻa i te Vārua ʻia faʻaora i tō tātou māuiui. ʻUa haʻamaitaʻi-atoʻa-hia tātou i te mau fafauraʻa, i te mau ʻōroʻa nō te hiero, i reira te mana nō te huru Atua e faʻaʻitehia mai ai. ʻUa fārerei au i te hōʻē vahine tei moʻe tāna taureʻareʻa tamāhine i roto i te hōʻē ʻati riʻariʻa mau. E muri riʻi mai, ʻua roʻohia tāna tāne i te maʻi māriri ʻaitaʻata. ʻUa ui atu vau, nāhea ʻoia i te faʻaʻoromaʻiraʻa i te reira pohe e te mamae? Pāhono mai nei ʻoia ē, ʻua tae mai te pūai nā roto i te tāmarūraʻa pae vārua nō te ʻutuāfare mure ʻore, ʻo tei fāriʻihia nā roto i te haʻamoriraʻa tāmau i te hiero. Mai tei parauhia, ʻua faʻaʻahu te mau ʻōroʻa nō te fare o te Fatu iāna i te mana o te Atua. Te maha, ʻa maʻiti ʻia ʻimi i te ʻoaʻoa i te mahana tātaʻitahi. Te manaʻo tāmau i roto i te taʻata e mamae ra, ʻoia hoʻi, e pōiri tāmau noa, ʻaita e ao. E nehenehe e taʻi, terā rā, mai te mea tei roto ʻoutou i te pō pōiri nō te mamae, maoti te maʻitiraʻa i te faʻaroʻo ʻoutou e ārai ai i te poʻipoʻi māramarama nō te ʻoaʻoa. E hiʻoraʻa, ʻua paraparau vau i te hōʻē metua vahine e rapaʻauhia ra nō te maʻi māriri ʻaitaʻata, e mata ʻataʻata rahi tōna i roto i tōna pārahiraʻa, noa atu te māuiui e te upoʻo pahure. E nā hoa faʻaipoipo matahiti paʻari riʻi tāʻu i fārerei, tāvini ra ei feiā faʻatere nō te feiā ʻāpī, ʻaita rā hoʻi tā rāua e tamariʻi. ʻUa pārahi au i pīhaʻi iho i te hōʻē vahine iti māmā rūʻau ʻāpī, e metua vahine, vahine faʻaipoipo hoʻi, tē faʻaruʻe mai i te mau mahana i muri mai, i roto rā i tō rātou roimata e ʻataʻataraʻa e mau haʻamanaʻoraʻa ʻoaʻoa. Tē tūʻati ra te reira i te parau a te Peretiteni Nelson, te ʻoaʻoa i tae mai, ʻaore reʻa nō te mea e faʻaruruhia nei, pauroa rā nō te mea i niʻa iho i te faʻatumuhia tō tātou oraraʻa. Tei niʻa te faʻatumuraʻa i tō tātou oraraʻa i te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa a te Atua, e iā Iesu Mesia i tāna ʻevaneria, e reira te ʻoaʻoa i tae mai ai, noa atu te mau mea e tupu ra, ʻaore rā, ʻaita e tupu ra, i roto i tō tātou oraraʻa. Tē parau pāpū nei au ē, tē haʻamanaʻo nei tō tātou Metua i te ao ra i tōna feiā moʻa e mamae ra. ʻUa here ʻoia iā ʻoutou, ʻua ʻite ihoā ʻoia iā ʻoutou. ʻUa ʻite tō tātou Faʻaora e aha tō ʻoutou manaʻo. ʻOia mau roa, ʻua amo ʻoia i tō tātou mau ʻati rahi, e ʻua hōpoi ʻē ʻoia i tō tātou mau ʻoto. ʻO vau nei hoʻi te tahi ʻāuʻa fāriʻi tāmahana nō te reira, ʻua ʻite au e haʻamatara te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa i te mana nō te tūtia tāraʻehara a Iesu Mesia, ʻia noaʻa te pūai, e te ʻoaʻoa atoʻa hoʻi iā ʻoutou e mamae ra. Ia ʻoutou atoʻa e mamae ra, tē pure nei au ʻia haʻamāmā mai te Atua i tā ʻoutou mau hopoiʻa nā roto i te ʻoaʻoa i tāna ra Tamaiti, i te iʻoa o Iesu Mesia, ʻāmene.